Lamsen boih lak ni hi na, tuni thla 5 kha ni 13, ni nih ni hi na. Kei zong na tungsuk, en va na tungsuk thei khin ta ing na, lungdam in. Nya amau zong buh man den ciang a nek ding buh man ya huan, a huan san laitak hui e. Ya buh man maw. Buh man a huan san laitak hui na. Ya buh man maw. Ya buh man a huan san laitak hui e. Ina, inn ka lam ah zong, ya, aksa sanpiuh zong a huan hu e, lim tuak mahmah e. Ina, ngel ki, Lamsen i nu, ina, kei a ding ina ka nau, ko unau panin a nautum, numei pan nautum pen hi na. Ya, a min pen amah Nu Nuam Cing kici na, Lamsen a te, Lamsen nu hi. Ina amau zong ta thum nei na, pasal khat le numei nih hi na. A neu penpen Lamsen tuni high school a man hi ta ina, tua tuni lungdamna an nen ciang boih la ding ahih man tua an pai teng tua an nek khopna nei ding cia an a huan laitak hi. Ina a ni neu, ka ni neu hui ina, kam gen nop a nei hia, ni neu ina? Lungdam mahmah e. Ni za, ni za i ka u hi e, ka u sut hi e, ka lungdam mahmah in. Naupangte dia pu maw. In Pasian tungah lungdam ing e, Pasian in a ta thum hong pia, ta li hong pia na khat, a u pen in a, kha giat in a, a sisan suak maw, Pasian in thum tawh hong damsak in a, tun a neu pen high school a man boih a la ding in Pasian hang e, lungdam mahmah ing e. In tua le naupangte a neu pen Lamsen in zong high school man ahih ciangin a ute zong high school man khin mede, Biaktung le Gelkim zong high school man khin na, Biaktung college kah lai a hia le? Biaktung kah nawn kei. Aw, Gelkim bel kah lai maw? Bel kah lai. In ai ve le, lungdam huai ei le, ka tute Pasian a maban huh lam hong zangsak hen la, thupha hong piaksak hen la, Lamsen zong a sawmna honpi khat om, Gelkim zong om ina, Pasian a sawmna mang matut zawhna hong pia ta hen aw. A gang neu bel na sem maw tuni? Den ciang nai bang zan ciat dia? Nai 5 ni lang. Aw, ai ve le, Lamsente, Biaktungte pa, ka gang neu tuni nasep hi na, den ciang boih lakna bel nasep tun hun hun a pai thei di cih dan hi mah de. Ai ve le, lungdam e, inn sung lam a tawm zaih phei kik ni na. Ya, a tanupi nu hu hi na, a tanupi hu pen Lamcin hi na, Pu Lamcin hi na. Ya, amau, Pu Lamcin lawmnu hi e. In ta khat nei ta hu e. Na nau min hu bang hi pak ama le? Tulciang. Tulciang maw? Nang pen Kim maw daw? Ya, Pu Lamcin ci hi na, amau hi lai-ah inntekte na tanupi a sem hu hi na, inntekte i nipi i ta maw, Lamcin hi na, tua amau zong ya zing tung ina lol phei takin na tung mang khin ina, an nek di teng zong na ready sak na huan mang khin ta ve, lungdam mahmah e, ya Kimte nu ta tung a zong maw. Ina, ya, a pu Khai hui e hi pen. Lamsente, Ngelkimte, Biaktungte a ding ina, a pu neu, a pute unau pan a nautum pen hi na, a min pen Thangdo Khai, a pu Khai hui e, a pu neu penpen hui na, tuni na op dia bang cia Lamsen boih lak ni ci leng. Op di ka ci. Aw, hoih ei. Nang zong tute boih lakna kihel thei ding nakpi takin lungdam hang ei maw. Pasian in thupha pia hen aw cih tua thupha kipaih hang ei le, lungdam hang ei le maw. Den ciang boih lakna kimu ngeingai ni ei le, pai ngeingai un la, an nek zong bawl hoih man in an ne dingin zong hong pai tek vo le maw. Cih tua teng a ka kigen to hiang ei le, lungdam hang ei.